Tanemmirt. Nna Fatiḥa, ack-itt akka taɣect-im, acḥal ayagi niqal ad d-nemlil, almi d ass-agi gura nemlal-d nekk d Nna Fatiḥa. Ferḥeɣ aṭas imi tt-id-mlaleɣ ass-agi. Nna Fatiḥa, d acu i tessarameḍ akka sya d asawen? Daymen teqqar-iyi-d Faṭima, ad tt-id-awiɣ almi d ass-agi gura. D acu i nessaram? Nessaram ṣṣeḥḥa. Nessaram teɣzi n leɛmer. Nessaram leɛqel. Ncallah ad nesɛu leɛqel. Nessaram lehna. Hata d acu i nessaram a tamaziɣt. Acu i tessarameḍ akkagi deg tẓuri neɣ di lfen sya d asawen? Nessaram, ncallah ad nali, nessaram, ncallah ad ɣ-issinen akk medden, ncallah nessaram ad ɣ-ḥubben akk medden. Hada d acu i nessaram, nessaram ad nesneɛjeb akk i medden. Tagi, ncallah aql-i xeddmeɣ. Sɛiɣ, ketbeɣ. Nekkini ketben, lḥen d aglaw, isefra d aylaw, kullec d aglaw am d-iniɣ, mi mazal ur d-yeffiɣ ara, mazal ur wiḍ ara lweɛd. Bac ad d-yeffeɣ. Bac ad d-yeffeɣ. Kulci alma yiweḍ, d acu ara wen-d-iniɣ, Nna Fatiḥa akka d-twalam, tesɛa taɣect akka, ay ack-itt nettat n Uqbu. Ass-agi nemlal deg Belbar n Yimceddalen, taẓuri ur tesɛi ara tilisa, lfen ur yesɛi ara tilisa. Akka, ur yesɛi ara tilisa, akken bɣun txedmeḍ, akken tebɣun teddiḍ, akken bɣun tɣennaḍ, mazal tessawaḍeḍ ara anda tebɣiḍ. Akka. Mazal. D acu i tettḥulfuḍ a Nna Fatiḥa mi ara tettcewwiqeḍ? D acu i ttḥulfuɣ, ttekkseɣ-d ayen i yi-qerḥen. Lɛebd s wul-iw, nekk ttɣenniɣ s wul-iw, ttcewwiqeɣ s wul-iw. Des fois ttcewwiqeɣ, lɛibad ad ttrun. Des fois ttcewwiqeɣ, lɛibad ad ttaḍsan. Akid afennan. Afennan, ma ad ittcewwiq yiwen, ma ad ittcewwiq ufennan, lɛibad nniḍen ad ttrun, donc issen ad iɣenni, issen ad icewweq. Akka. Akka. Tanemmirt, ad ɣ-d-ternuḍ akka Nna Fatiḥa kra n ucewwiq, neɣ? Acewwiq. Allah, Allah, ulac wi ɛzizen am Rebbi. A ccix sefru-yi lamlam, lebḥer ur tekkin waman, ma ad tcafɛeḍ deg lxelq-ik, mel-asen abrid n lewqam, amek ara cafɛeɣ zeg-sen, widak itetten Remḍan. Allah, Allah, ulac wi ɛzizen am Rebbi. Abrid ɣer tizi yuɛer, lembeɛd ireqq am lemri, ma ad tcafɛeḍ deg lxelq-ik, mel-asen abrid lɛali, amek ara d-cafɛeɣ zeg-sen, lqum ireggmen Rebbi. Allah, Allah, ulac wi ɛzizen am Rebbi. A ccix sefru-yi lamlam, lebḥer ur yesɛi lmuja, ma ad tcafɛeḍ deg lxelq-ik, mel-asen abrid n ṛṛeḥma, amek ara cafɛeɣ zeg-sen, lwaldin deg lɛaǧaza. Allah, Allah, ulac wi ɛzizen am Rebbi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu. Aḥuddu aḥunnu fell-am, a Nna Fatiḥa, ad d-ternuḍ akka, ruḥ. Ḥuddu aḥunnu, tanemmirt. Nna Fatiḥa, awal n taggara, imi mazal aṭas n tedwilin nniḍen. Ssarameɣ, ncallah, mačči d tikkelt taneggarut. Ncallah tamezwarut. Ncallah, mačči d taneggarut, mačči d tamezwarut, ncallah ad d-rnunt tid nniḍen. Ncallah ad nettemlil deg ṛṛeḥma, ncallah ad nettemlil deg lfuṛuḥ. Hataya. Tanemmirt, acḥal ferḥeɣ ass-agi imi lliɣ gar tlawin-agi lɛali. Tanemmirt, Nna Fatiḥa, aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt i Faṭima, tanemmirt i Ɛimad, tanemmirt i Tiziri, tanemmirt i weltma-tneɣ daɣen. Qqimet-d di tedwilt nniḍen akked weltma-tneɣ Tiziri, animatrice. Tanemmirt-nwen.